الحمد لله. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان. ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ثم أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niyan tano monon sa gaya niya a kapangagi kano ilmo o Allahu Ta'ala sa aya na tabo sa gay na Isnin a niya, Yawmul Isnain. Siya sa Yawmul Isnain sa ika-17, 17 kano olan-olan a Rabiut Thani, 1443. Sabap siya na adn a niya hadis, andang bo niya hadis, pijampila dn kapangagian, ogaid a adn anto a kapangagi ron na skabaya si hadis, atawa ka agama niya, kaoman a mbitiyaran, na adn a makaoman on. Adn a mato na adn a makakolang on. Bali niya ba i kapmbabalingan tano na niya. Hadis a niya, aya na labit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "Sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu." So pito timan, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pito ka klasi. Kna pito ka taw. Ka pito ka klasi a papajilongan o Allahu Ta'ala siya kano masilong in. A namba gay, tig o Rasulullah, na yawma la zilla. Namba i gay a da dn masilong. Aya tabiya na so masilong bo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so masilong o Allahu Ta'ala na kna man a masilong siya sa doniya. Masilong siya sa doniya na kailangan ngka pn i electric fan. Ka masilong na mesa ola pa. Ogaid a kailangan ta pay maya bay. So masilong o Allahu Ta'ala na da dn kolang in. Da mapangilay ngka lo. Da mapangilay ngka lo sa tig ka niya ba ka adn bo aircon, da. Ka nasasangan a bo na i kagaram ngka lon. Da i mboko ngka kano masilong o Allah subhanahu wa ta'ala. Salta na niya bo may pagapasan a taw na makasilong skaniyan kano masilong o Allahu Ta'ala kano namba gay a da masilong, aya tabiya na so masilong bo o Allahu Ta'ala. Paganay lo a pakakowa kano masilong o Allahu Ta'ala, salta na makasilong dn, na aya ikaisa na imamun adilun. Imamun adilun. So kaonotan a matidto. Agizan pn i babay nanggo mama. Ha? Na amay ka makatidto ron, makatidto ron i lkanin anto, makatidto ron sa lkanin so langon-langon o salig on, na isa ba inan a taw a papajilongan o Allahu Ta'ala kano masilong a da dn masilong, aya tabiya anto bo mba masilong. Imamun adil. Ha? Kaonotan a matidto. Tmbos o Allahu Ta'ala na inideclare in siya sa Suratun Nisa, sa ayatan a 58. Tig o Allahu Ta'ala, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha, wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. So Allahu Ta'ala na adn a inipangosiyat iyan bo on da mambo. Tig iyan, "Wa iza hakamtum bainan nas." Apabila tig iyan ka mangokom kano pamagaltan o manosiya, na an tahkumu bil adl. Aya no ikokom na nda i bantang. Aya no tig iyan ikokom na nda i bantang. Oto ba i dalil a kinatharoon o Allahu Ta'ala sii anan maton sa Suratun Nisa, aya 58. Oway, aya 58. "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." So Allahu Ta'ala sinogo ko nin. Ha, langon taw sinogo nin. Ha, an tu'addul amanat. Sa kanggay atawa ka kaoli sa kano salig, katomang kano salig sa lkitano. Ha, sa kano piyangay ini salig. Tmo hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadowa dalil, na aya hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan, "Kullukum ra'in." Ha, langolangon o sinaligan. Ha? "Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Langon a inisalig ba anan sa rkano, tig o Rasulullah, na mas'ul. Ipagidsa inan sa rkitano sa kaoma tano sa hadapan sa Allah. Pagidsa sa rkitano sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadowa a klasiyan a manga taw a papazilongn o Allahu Ta'ala kano masilong a da dn masilong. Aya tabiya inan oto ba masilong o Allah na wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala. Wa shab, na so kangodaan. Ha? So kangodaan a tinagian dn skaniyan, ha, sa simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kangodaan na, aya niyan maana na siya dn skaniyan migkasla sa kano simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa taman sa nago sa kinapatay skaniyan. Na da dn mapinda sa rkaniyan so langon a galbk iyan a simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na isa into, aya niyan maana na papazilongn o Allahu Ta'ala kano masilong a da dn masilong, aya tabiya niyan bo ba masilong o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Oway. Na amay ka aya mbitiyarai i Islam, siya sa Islam, na tadtaw a makagaga ka pn a mangora ka on. Oway. Tadtaw a kna maana siya sa gobyerno na adn manga senior citizen. Siya sa Islam, na taman a makagaga ka pn tomimbing sa dowa timan a niyog. Ha? Na mangora ka pn. Ha? Pagkapon siya bay. Ha? Niya bay kapiya i Islam. Ikatlo a papolodpn o Allahu Ta'ala, papazilongn o Allah, tig o Nabi, kano pito timan a papazilongn kano gaya da dn masilong, ka aya tabiya niyan bo ba masilong o Allah, na wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Ha? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi. So mama, ha? Matag ka mama i nambitiya siya ba? Na babay mama. Kagiya na siya sa kitab, tmbo pn kon ka malabit i mama, na kapd so babay. Ha? Kna maana o malabit i babay, na kna pd i mama. Amay ka malabit so mama, na kapd so babay. Kagiya na siya ba bo ni babay sa mama. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi. So manga taw, so taw, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, giyanan i babay nggo mama, na so pamosongan in, ha? Na nakaikt rn siya kano masjid. Aya niyan maana, na di dn a bnar mapiya i ginawa nin. Ha? Amay ka da dn masjid. Da dn masjid, na di dn mapiya i ginawa nin. Dokn, kagiya na masjid, masajid a niya, masjid a niya, na langon a galbk ngka siya ba, pamani na apiya kapaliyo bo sa satiman a popot siya ba i. Na maslay oto a bnar a simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simba ba ito sa Allahu Ta'ala, oto ba a galbk. Langon a galbk ba sii sa lod a pamasita, apiya sa timan bo a popot, di kapangka mamintin ngka sa oman gaya dn makapaliyo ngka lon a popot, na isa ka dn a taw a pd sa kna pabadjalongan o Allahu Ta'ala, kagiya na lod dn ba i connection a posong ngka anto. Ha? Lod dn ba i connection a posong ngka anto. Da kna tabiya, tabiya na kaparan iyan a apiya masipan i moni popot. Na ra, abon da, mona bo na sa kanin. Di da mona bo na mboki ginawa nin. Ha? Apiya masipan i bon. Na di ni mona bo na makatago sa ginawa, iyawa ko ini. O makailay mona sa malji ka di na bo na makatago sa ginawa, ponasan ko ini. Ha? Na anto ko mbagal wk na masalig a bo na simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sla bo na simba. Sa kna angkaya kapbonason, kabagawalon, i kasakit i ginawa ngka, kaya ngka kabagawan a ndo ka pakakowa sa balas roo sa Allahu Ta'ala. Ha? Taib. Ika, ndawr to. Ikapat, ha? Ikapat a pakasilong kano masilong o Allahu Ta'ala. Ha? Makaasar ini a kapmbitiyarai on rkita oni. Ha? Ikapat na wa rajulani tahabba fillah ijtama'an alayhi wa tafarraqan alayhi. Ikapat, tig o Nabi, a papdilongan kano masilong o Allahu Ta'ala kano gay a da dn masilong, iya tabiya na so masilong imbon, iya maana nin na lod dn sa yawmul qiyamah. Gay dn a maoli. Na so dowa kataw a mibakat. So dowa timan a mibakat. Magijam pn i babay a mibakat a dowa timan. Ndo mama a mibakat a dowa timan. Ha? Sa siya siran mibakat, migkalimowa siran sa fillah. Ha? Aya niyan maana na so dowa kataw a migkalimowa. Tahabba fillah. Ha? Migkaliniya siran sa aya niyan sabap. Na sabap bo sa kano Islam, ijtima'an alayhi, ha? Wa tafarraqan alayhi, na lomba siya midtakapda sa kano Islam ba anto, amay ka bitas manan siran, na siya bon siya na bitas sa kano pidtaro a Islam, na ikapat ba ito a papdilongan o Allahu Ta'ala kano masilong, a da dn masilong, iya tabiya na ambo ba masilong o Allahu Ta'ala. Ha? Aya niyan maana, na niya bo ba i pdtawagan o Allahu Ta'ala sa gay a hari kiyamat. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niya ba i kapatan iyan. Na ikaoma sa gay a maoli, innallaha ta'ala yaqulu yawmal qiyamati, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabnar-bnar so Allahu Ta'ala na makaoma sa gay a hari kiyamat, na tawagn iyan so manga taw a migkakalimowa, mibabakat siya sa agama, na bitas ato, na siya bon siya na bitas sa agama, sa aya daw o Allahu Ta'ala, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan, "Ainal mutahabbuna li jalali, al yawma uzillahum fi zilli, yawma la zilla illa zillahu." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawagn kon o Allahu Ta'ala, tig o Nabi, so manga taw a migkalimowa, makipantag sa agama, midtakapda siran makipantag sa agama, bitas ato, na siya bon siran bitas sa agama, sa makaoma sa gay a hari kiyamat a ipanawag o Allahu Ta'ala. "Ainal mutahabbuna li jalali." Ndaw so manga taw a migkalimowa sa sabap sa laki, tig o Allahu Ta'ala. Ka al yawm, sagona ba niya tig iyan, na uzilluhum fi zilli. Papdilongan kon siran siya sa masilong ko aniya. Na niya rn ba so gay, tig o Allahu Ta'ala, na da dn masilong, iya tabiya na so masilong ko bo, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ambo ba i pdtawagan o manga taw. Na ndo pban sa kano namba, na labit ban o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itahabban fillah, ijtima'an alayhi wa tafarraqan alayhi, na nalabit pan sa kapd a hadis. Na angkoto ba manga taw makaoma sa gay a hari kiyamat, anda i katawag o Allahu Ta'ala on ka lmo dn, na yaghbituhumun nabiyyun. Ha, nalabit sa kitab. Yaghbituhumun, ha? Nabiyyun. Naghbituhum bil anbiya. Oway. Bi anbiya wa shuhada. Lo sa gay a hari kiyamat, na anda i kalodan oto a manga taw ka tawagan o Allahu Ta'ala, kainggitan na bnar o manga nabi, no so manga taw a manga shuhada. Kainggitan iyan. Into ba manga taw i. Inonta tig o Rasulullah sallam, laysu, ha? Laysu bi anbiya'i wala shuhada. Kena siya manga nabi na kena silan manga shahid. Na nginto ka kainggitan silan? Kagiya na ala majalisihim. Ala majalisihim wa qurbihim minallahi subhanahu wa ta'ala. Pinagadilan o Allahu Ta'ala siyan sa ayanan, lo sa kano sembing o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gailay o manga nabi, na pakadjekela bo na siyan. Pakadjekela bo na siyan, ka ndo ka pn i makadjekel ka lo dn pagagayan i pd ngka sa sembing o Allahu Ta'ala. Apiya lo bo magagayan i sa sembing a dato a. Sembing i Duterte a. Ha? Na magay pakamayangin ka na kayan dyan si Abdul Bayana. Ha? Langon makadjekel ka bo na. Na ndo ka pn di pakadjekel ka aya ngka dn kailay so manga taw na lo dn pamagagayang kano kasikn a bo na kano Allah subhanahu wa ta'ala. Na nakaijabay oto o manga sahaba kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan, "Ya Nabi Allah, nasun minan nas." Manga taw bo mbaito, tig iyan, a pdtawagan o Allahu Ta'ala ba oto na pinagadilan sa ayanan, sa masikn a bo na o salkanin, nginto manga taw bo mbaito, a kena man o manga nabi, na kena man o manga shahid, na nginto ka adn ayanan iyan. Nginto manga taw bo ninto ba, tig oto a sahaba, na aya nadtaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da mabaya skaniyan makasompat sa kena niyan di kasompati di nin katawan. Ogaid aya nalabit sa kitab na fasarru wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li su'alil a'rabi. Na kanggemenggemen so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kano oto a idsan o Arab, faqala, sa aya nadtaw o Rasulullah, "Hum nasum minan nas." Oto ba tig iyan a manga taw, na manga taw da mona regular a manga taw. Regular mona manga taw siyan. Ogaid tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya niyan nggalebek a tahabbu fillah. Kakalimoa siran na bo na sa pantag sa agama. Tatabanga siran pantag sa agama. Ha? Pantag sa agama. O pangeniyan ini peri makipantag sa agama, da malegen in. Da malegen in. Oway, na oto ba i manga taw oto a kainggitan a bo na, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pan sa ako, tig o Nabi. Sa oto ba manga taw, kadjekelan ba oto o manga nabi, na kadjekelan o manga shuhada, na kagiya na tig iyan, aya oto kapedjekel on, na makaoma sa gay na kiyamat, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na waj'alu wujuhahum nura. Pembaloyin o Allah Ta'ala i pamenengan iyan ba niyan sa maliwanag a bonel. Ha? Maliwanag a bonel sa kena binedakan. Pamababaya da kena binedakan. Da maksipilin. Ka maliwanag a bonel i kapegkailay on. Ha? Oway, da ren, da sinimbol on. Pama so babay. Na ndo tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa siyabahum nura. So balegga siran na di katawan o ngipas in. Ka masigay a bonel. Ha? Maliwanag a bonel. Di ngka katawan o ngin a mbilo, mapoti, gadong. Ha? Kagilang gomilang i pas in a baleggas. Na entain a di makadjekel? Entain oto i di makadjekel on? Na, wa siyabahum nura. Ha? Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na, aya pan salakaw on, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa namba timpo, na yafza'un nasa yawmal qiyamati wa la yafza'un. Oto ba manga timpo na langon a manga taw ba on, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pangandam, penggedageda sa siksaan o Allahu Ta'ala. Na siran ba oto na wala yafza'un. Di siran penggedageda. Ha, kagiya na da den gedaged iyan sa makalagit iyan sa manga taw na pedsiksaan. Oway, kagiya na oto ren iyan. Da gedaged iyan, da andam iyan. Kagiya na ndo ngka da andam iyan, tig o Rasulullah, wa hum awliya'ullahi alladhi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Siran den ba oto i manga tampilan o Allah. Siran den i tampilan o Allahu Ta'ala, la khawfun alaihim, da ren i pegkagilek iyan kano langon o gailay niyan i siksa, wa la hum yahzanun, da i penggedageda niyan kano pamilya niyan a natagak iran. Di siya mangandam sa maya, nga gona i manggowa na pamilya ko oto na tagak ko. Di siya mangandam. So manga babay a di den mangandam sa tig iyan nga gona i nggowa ni misis, mister oto mangaloma po, joma, di den. Da ren ito. Di niyan ito mapagitong. Kagiya na inawan o Allahu Ta'ala ren. Ka aya niyan kailay na mapiya oto a bo na kambetaran. Tayyib. Ikalima. Na wa rajulun da'athu. Mama bo iniya. Wa rajulun da'athu imra'atun. Ha? Zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafullah. Ikalima tig iyan a papedsilongen o Allahu Ta'ala kano magay a da den masilong ka aya tabiya na mambo ba masilong na so mama a enggaten sekanin o babay. Ta katawan ngin penggatan o mambo. Ha? O di ta katawan ngin penggatan on. Enggaten sekanin o babay, sa anto ba tig iyan a babay na zatu mansabin. Aden bangsa nin. To babay na babansa bener. Ha, opama ka siya iyan biteni ka babansa na baya bener. Siya sa kita. Oy, putli. Pulna. Ha? Wa jamalin, endo amay ka iyan bitiyan tig iyan i kanisan na losa kanin so kapinapas. Ha? Faqala, na aya makasilong a mama, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya nin isompat santo ba babay na inni akhafullah. Saki na kagilekan ako kano Allahu Ta'ala. Na, to ko mba isompat in, na, to ko mba mama, na makasilong den, lo ko masilong o Allahu Ta'ala kano gay a da den masilong, aya tabiya na mambo ba masilong o Allahu Ta'ala. Pangnin ta so Allahu Ta'ala na da menggat. Ha? Wey, da menggat. Kagina, tabiya ka di ta aya mataw inni akhafullah. Kagilekan ako sa Allahu Ta'ala. Wey. Wey. Ha? Wey. Ka tabiya ka aya ta mataw miya, da tangona kano. Wey, lemindon to sa Allahu Ta'ala sa da. Di to bataloon o Allahu Ta'ala sa di to oto magaga. Okay. Kakangadelagan bo man i abid. Wey, kangadelagan i abid bo. Si abid, ba simba sa Allahu Ta'ala. Niya bo ba i mama, kagina, wey, marakel bo na abid. Wey, marakel bo na abid a binatalo a da makapas. Wey, aden mon abid. Na binatalo a nakapas. Wey. Aden satiman a abid, ba simba sa Allahu Ta'ala, a tidto mambo ba, na pasaden so pamosongan sa simba sa Allahu Ta'ala. Na go na pembataloan o Allahu Ta'ala sekanin sa niya ba i binatalo ni. Satiman a babay. Anto den so babansa. Anto den so kanisan. Wey. Anto den so kanisan. Binatalo o Allahu Ta'ala sekanin sa maito ba okit. Na sa paganay a pinggolalan on, na pinangay na dato ani. Anggi ka komba tig iyan i mama anto a badtogar na mama inan. Amay a di den magkelengkeleng i simba ni ka pinopok ka pinebel. Ha, a di magkongakonga, a di magkelengkeleng. Ha? Anggi ka komba iyan to. Pinamir ni babay a manisan. Bay loden. Na oman i si abid a pedsimba sa Allahu Ta'ala. Ha? Na da man dowa bitiya, ka san mba midtapaya. San mba midtapaya sa sagiada. Thank you. Okay. Na, na. Kona pedtapaya o kano sagiada, sa tinawag iyan si abid, sa tig iyan, abid. Wey, sa maito may, jamay mambo san i midtapaya. Wey, sa tig iyan abid, migkadakedakel a mama. Ha? Na da pan, da ko pan maboneg aya tabiya sa kabon. Sa aya den ba i tanda niyan. Na niya ako sa kasagona. Na anda i onaan ka sa niyan. Ha? Teli ka pay nan i kaniyan pay onaan kay. Pama, ha? Ibidtaw ni abid, minawa sekanin. Minata jambayang. Na tinondog a niya bo ni. Taman sa gona so tondogen bon, minawa, lomipowan sa makayo. Lomipowan sa makayo. Na aya problema na so babay na di makaoli taman na di magingay ka sombali na dato anto. Sa aya mano makagingay na niya bo bay. Si abid. Si abid bo. Bali na lido i ginawa o babay. Tig iyan, panonggonay kapakaig ko sa dato anto a na kapasara kami. Ha? Na. Bali aya pinggolalan o babay. Go so da den magaga si abid ka minawar na bena. Wey. Kagina, "Inni akhafullah." Skaniyan na kagiya rkaniyan so Allahu Ta'ala. Na minawa, lobi pn sa da makayo. Sa da dn di niyan na ba na mailay oto a jaoman. Ngii pinggowan in, pinggowan o babay, na ngii sa Abid. Oway. Na ngii sa Abid a sa Kabid. Ha. Oway. Na aya niyan a toon, na mama niyan, aya niyan nggalbka na patotogan o sa kambing. Pjokayan bo skaniyan. Pjokayan bo. Oway, lasay niyan mama, kalo sa da makayo. Lasay. Na gona niyan ba ini a bawangi. Ha? Na aya na kambayok so mama. Aya na mbayok ko mama. Na tinoronan si lasay sa da niyan mapapangilay. Ha? Aya maana na apiya bn i ginawa niyan. Da niyan makasompat i inni akhafullah. Apiya bn i ginawa niyan. Na anmbay na kagingi sa rkaniyan. O na magingi a tinaga ki momon mlawa. Tinaga ko babay bon ka di mipolto sa dato ka tig iyan. Ino ba si Abid a to pd on o ba simba a ba na da bon ka nagingi ako nimbon. Nagingi ako. Inta kna skaniyan kanto i. Oway, sa Kabid ito. Sa Kabid. Oway. Na. Bali ngin a nggola. Ngin a nggola, pinangayan si Abid. Sinigm, piyan do bawang maton. Sinigm si Abid. Ko na pjigm a, na pjombalin. Ka maya makabinasa ka bo sna mama. Na tig iyan bago ako no sombali, na panto mo na tig iyan i kaliyo na wata. Pambata mo na i wata niyan ka ijan on ti ama niyan. Ko sakit ini madtalo a piya ginawa. Oway. Kadaan da mo ka da gagaga niyan. Na takdir o Allahu Ta'ala, na gona sombata dn so babay na inontol ko lamisan, sa langon a taw tinawag, ndi kinaliyo na wata, na inijan, enti ama ngka. Na tig iyan ko ama, na patotogan on ato sa kambing. Tanya bo na dalawa si Abid. Oway. Kagiya na kami ito. Na ento ba i kalima a pakasilong, kano masilong o Allahu Ta'ala, na so mama a balaw, amay ka nggatn skaniyan a babay a balabansa, nggo manisampan. Oway. Kna nan iya kowan anan. Ha? Ikanm, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalihi ma tunfiqu yaminihi. So mama a nanadka sa sonto a sadka nin, na fa akhfaha, sikrito bo na kinasadka. Sikrito bo na kinapanadka. Sa tolos ikhlas. Ha? Ikhlas a bnar. Sa taman sa aya nin kaikhlas, na di katawan, di katawan o biwang. Da katawi o biwang so nganin-nganin a pinggasto ni kawanan. Da nin katawi. Oto ba i taman a kinasikrito nin on i kipanadaka nin, na la ta'lamu shimalihi ma tunfiqu yaminihi, da katawi o biwang so pinggasto ni kawanan. Da a ba na katawi ni biwang i pinggasto ni kawanan. Tambo ba anto mama na nasisita sa maanin i ginawa nin ka di kapakay sa mama i ndo bo makanggasto, ndo bo makadsadaka, roo nin pangkowan ki kaloma nin. Di kapakay oto. Ndo ken si kaloma ngka na mbida ka. Ha, ka ano oto makaoma-oma na topak. Sa tig iyan, pagenggay, pagenggay kansan. Ha? Ogaid amay ka aden leka na taratanto. Ha? Na makowa ngka i kiyogen ka sa kapangilay ngka sa okit. A panonan oto i kasapay ngka sa kano kasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Mama, na maya pan i pandoan a agama. Opama ka na kanggay ngka ki kaloma ngka so kolta, di ka den mangeni sa oman. Tating ka nggiya pasa inggi koloy. Di den pangeni o baloman. Pagatol ka den sa makanggay ngka. A kena ngka o pegowan. Ha? Oway, kami kalong ka bakowan, na da manggolay ini. Pinggasto ngka na da katawi o biwang i pinggasto ni kawanan. Na, sangka ron kowa sa ka. Babay mama den. Na amay ka magapas sekanin sa mapiya a kapanadaka, na isikriton iyan a benar. Na, Sikreto niyan a bnar. Sa ingata man i kasikreto, ka da a bnar makailay on. Apiya pangngano a di niyan mailay. Ha. Pamaya ipsikreto ko a bnar iniya. Ha? Oway, apiya so pangngano a di niyan kai. Ha? Oway, na di makanggay. Ikalima, ikapito. Na wa rajulun dhakarallahu khaliyan. Dhakarallahu khaliyan. Faqadat aynahu. So mama, nanggo babay, amay ka kalabitn sa kanilan so ingan o Allahu Ta'ala, batiyan sa kaniyan so kitab, na faqadat aynahu, na mailay ngka sa kanilan i makaoliyang i dowa timan a lon a mata nilan. Ay, makaigis. So dowa a mata nilan. Makaigis i lon a dowa a mata nilan. Sa gilk iyan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyan i kabagigis, na kagilkan ka kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambo ilay na ba i manga Arab a niya, na malibas a ba niya kaoliyang iyan. Amay ka batiyan i Qur'an ba niya. Tambo ba oto pitharo o Allahu Ta'ala, "Fa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Amay ka batiyan sa kano i Qur'an ba niya, ayatan a niya, na pakikineg kano a bnar, lnk kano a bnar. Ha? Lnk kano a bnar. Ka ndo no makowa i pahala oto. Taman sa amay ka lmnk ka rn a bnar, na ndo ba ron makajagipon i kato na lon a dowa timan a mata ngka. Oway, na antaa i taw a makaoliyang, sa iyan i kaoliyang a gilk iyan so Allahu Ta'ala, na anto ba a mata na iharam dn o Allahu Ta'ala i kailay niyan sa naraka. Makaoliyang so dowa timan a mata, sa iyan i kaoliyang gilk so Allahu Ta'ala, haram sa mata oto a dowa timan i mailay niyan pn i naraka jahannam. Ha? Di niyan dn mailay. Na kagiya na kamaito, na namba i hadis a niya, linabit o Rasulullah, pito ka klasi a manga taw a pakasilong kano masilong, a da dn masilong, tig o Rasulullah, aya tabiya na so masilong bo o Allah Subhanahu wa Ta'ala.